de ko fi na ko from no but you say camera be capture me yesre say ya ha wo hu so bu ko to timata Ankomah we dey no the studios of Ash FM 101.1 Kumasi e-zone so me power show wadaoma de kodwa you bia no wadaoma fa che no minim se kodwo baby e chichira aboa no ehwa na yesane no na eja no se yesi kodwo enko radio to na onka onpa cho on chese udi no on sound restore edi ni baka minim se kodwo beye company I friend is Zico Plus Enterprise. Zico Plus Enterprise. But say o de ufie plumbing works ni na problem be mu pa your be friend is Zico Plus Enterprise. Omo ofidia kese a ye de installing niema ofie to there for example ofie na sebe o pipes ni ade no person wo ye pipe bi a ebetimi contain ensuo be gina mu kama na so bi a ebetu obi ensuo mu a odi obenya ensuo a mpacho Zico Plus Enterprise open baby a be store gas through pipes ni ade a ni na so mo yes installation ni na ewo ho entimi so wa be frɛ no ade bi e fa gas wo sensem bia no so obetimi asave enough gas ewo ade bi a ebetimi ay convenient the amount the Zico Plus omo eye ho ade pa anya asem keto a afesu tie me wo fie na person ye jacuzzi ade a esikafo de munim de make yi ene obia so o ye takum wo tese jacuzzi no ye no fie na ope company obetimi a install jacuzzi ni dia ma yie pa hu leakage bia o ba bia obetimi sa maintain yie dia ma wa pa chop eno ani Zico Plus Enterprise from number boss akwa so afeso omo ye boho ne video omo ye no basa atantante be wie che na fe nsuo ne ma omo de bi and I'm so we a big company in tea. Boho no betu be a croji diamawa. Baby, I open so the free baby and so me flow ye ama also where the year you pay. Or more bonus on your idea a chance to be ano. What if from almost a boho na person Australia on by here at the mama bia so to me across. And then on swimming pool so on my young one on by swimming pool ye at the amount. And at the American now so unya problem wo honswa. Or more maintenance any servicing and so on. To the aqua, will be a bayama now problems one, but your friend Zico Plus Enterprise. Remember, normal by yes, I name and their mama be so at me. I come on more a video and a chogo. No, dear. Say, be about trim now, person you will fee. I bet you a boama be so to me a cost Zico Plus Enterprise. And I make come for the amount. On bet my yes, I name and their mama be so at me a cost. Moswa, more machines I can see what you want. They say be a war company can say factory be machines are mudita and so mudita and low any idea now. Or yes, I installation in the job boss our quan so about so when it you pay. Or Obama Ghana my Obama we are say and tis a war now open almost service or number that's on father friend. Kwejo Nkansa Lilwin. Before so Kwejo ede ni movie A Country Called Ghana. Ebeba Bonteno wone eye Mata Ankomah ono so eye Ghanaian actress actress wo bunu ho pa eye odini ho suni oyo bia won hyeda enya ne ho asempi enka ewo ye entertainment industry yimo sa na wa brand ne ho obi kan ye se ukowura ni fie ne dem de oye wo ho de enya hu ye de but de oye ne wani so ema ye hu ne de a na chesa aso yo bia wodwo ne ho dwopa eya chese obunu ho ankasa na Lilwin ebeye video bi beto abontia na wo kire mu se Mata eyo bia eme se The Country Called Ghana na se movies bia ya na opese oye no wa try so hard se ne nsabeka ba ye yi na chese ngodi na nim onyam so ata ne movie na kire wayi bi ede ama no esa se ka eye Ghanaian actress and ase actress e wo krom ha no bi se ya Mata Ankomah ebo no ho moden pa eye na Mata ko grantee interview bi na sa interview na Mata Ankomah grantee ye no e na wo chese movies bi wo ho no ma wo de no hu remu a enye ye wo de no hu hwemu na so koyi movie ni bi enye ye esan se omo storyline no kura mpo no enhye nkran ebu abamu ayese nwonwona esa adwene agigya gu nkwan mu no see one time won hyeda hu na ni sunya sasem bi anim na de atia koma kura wo mu ni adidi atama e doso ewo mu entu kasa asem wei na sese bia wo bia wa na adwe se ofra wo eni watwasini ekotia na ekamia yese akutia wo wei enimnura wo ka de akoba bia no na Lilwin eso mu
and or see a head in Henry. Or did the fatana singing at the mama tankama and a matter so and saka video ni bina chese bufumu and yasem ketwa was a sad or de Lilwin. Kwako piemu ewo court defamation wakasa egunu ho fi wakasa tieti ane fa ho die so wakasa matade a hyene nyina awo bra yese poto te se de gu atachemu no aye fia ma wasiesie efinitimi efiri mu eto de ni kopiemu wo court na court ho no de ni kopiemu no osisika woje eye 5 million Ghana cedis enye sikakuma obiti ba bi sa wasi matai nyawa Lilwin na odwana numu dodo osoro ba gina bonte ke kasesika wo wono echenkure enu ti na meza wo so pese okopa bia wudie no na sabre ameka sai de court de baba to bonte se nyankopon eya adoma eya July 31st and I said 31 because eba ni mu na beka 31st July ma menka ne sa na enyo de 31st July ena o mo tena se na sasem no wo madi se ebe ko Lilwin afa se ebe ko mata Ankomah fa eno de je se 31st July no ena ye be hu die wom ekọ mata Ankomah side dia na ka hunu se o kwakoje 5 million Ghana cedi nti ye twan de court beka no ye beka amamoso matibi abrante bi efe no Koka na sa Koka we de enye Koka ya nka se ye ni gi ne hu yo enye kumasi Koka yo we abrante fufuro bi ni Koka no eye Koka kumasi Koka no eye Koka the proper Koka eye Koka smart as say it is Koka we say ne de was it Paluta the voice I wode tonyomo no eye whack eye bomb sabe eye nonsense oni voice papa wotonyomo no okosoro no oba fom onu kro onye singer asa obi opese oforso no ho wo che no ho e na wotonyomo no it is opese wotonyom pa dia oye singina obehia coach ompe obi a obedada ne kakra kopem se enyum to no opese woto ankasa no wobetumi ato yentie minka the fake Koka na say wo the musician Koka analysis Koka we nye kumasi Koka ntia na wetie ne ye dia mame eye Koka ono no eche na adwe se Paluta voice no enye papa Paluta singing no person kwa ohia voice coach sir voice no air fluctuate oko up no abambedo no akọ low Koka na voice here or the tune me useless voice no the tune and you know ride all over the world it would to make a sansem ne nkrofo edi na tem eye ne papa paye awode a chawpa eba bonte na o me pa chawkra na nka etuo ntwa wo san de abufusem ene san etato a wo kire se ono kro na da roma ene asema wo kan yenti ena makem Paluta na nyom akoma no etumi agina so a ekwa akire sa yenti no obi afrem ya ka chem say thank you say enamoso before the conversation I think on 800 hits say so nam over 1 million yeah no by inference now patch said you me na me hear adwuma no wo na hear den me na me hear adwuma no adwuma ben masema me kan na nkofo nya da jema no my answer is free the end day okay Koka the first time I was sending me that news no me share na me ka say you Koka na o kana so it was later I realized say Koka we dey asem nim no and I'm say wo free ma me be na wo no ne papa no wan krobe so no free at least obi be ka 77 nkwasi asem a onche ne kira kwan ye hu sa ha no free na ne ye pese ye ka asem be ye hu be free ka say ya hanko ade akọ de nya no ye ni asem bi aka. You understand? Yes. Well, min can say ya hoya. Anase e your time. Anase e de badia. Obiatu nyum enya nyum ba ko. Odi aseda aba ma aseda na ye hit e wo Ghana. Nyum no kra no ye current vice president of this nation. Dr. Mahmoud Baumia afa nyom no afa artist na tena basim we intense the ebehu ni say bia omugina simpie so na omoto nyom but Paluta then otibasm with the vice president was that a record? Yes, omuji o many big time I bring to me a blow with this song. Enya no kwa de ba ko pe ne ba re ke blow dia can the fine was I releasing makoma manu we
asedani buy any just about 2 months, 3 months, and then you will as a pija. And you will grab a hit to crouch in asedani mpo. Then you have the opportunity to sit on radio. Na sabi when you sasama kana kikankwasasam. Why ni Koka no oye den Koka no ye den. Eno ni asem. Oye hwan? Ehon no. Ki Paluta bra wo industry wem, Atonsu boy, Mississippi. Bo we bra wa rapper what tro. Kwame there, I'm sure he has a lot of information about Paluta because time now mo record was wrong. Paluta so tell me obi obekai. Our mass opposite. Na brai sound engineer papa. The whole. You understand? Any Mr. Nix, baby I will be a Michelle Minia. Hello. No. What you say? Any never. I bring here to me rapia or with deep punchlines, but Ghana form for deep punchlines. Okay. What you say? Now this genre of music by come here friend say now you boys boy money that genre normal friend say trapper na saka type of music also obe release bebregu and so an shadam fa and nyame na duma or de nyame asema ase da keka o de nyame ase da tima travel amenu watima hit ya otu o kase ne singing nye na mpacho wo oni na wo de kasa na e papa ne na wo de ti radio so no e papa onka me entia we have a model of singing the model of singing e den on kan say we key be na de tonum F sharp 101.1 and na say G flat de key be na de tonum. Now, when you say musician, be in the voice of the Tuyumana. I don't get it. Obinya miashana mu do something pesoi. Amena or tini breast wa bedia. What to be in Yasambia can, 7 kwasa 7 oka. Boy, no hen we. One jen we are kumasa for your tinted to go catch no. The unfortunate thing is, we don't even know Koka. I know what so maha on trankra ho na sere ye fo ye no be kumase a se ni o dikin Paluta atam no ye kumase fo oyeyade oyeyade kumase artist a atimi ahiti na nse kwa de ne ye bre ne ye kumase artist no ye hu o chia me kwame a ohiti ye Floating Stone ahiti ye ni se nya artist bia o jane na so ohiti Nyankopa adom ay kwaku flake mo be nantimu kakraka but Paluta just about this year benyan wetima jane na so has been so consistent. Na de ye me ya wo sa Koka boy no kra ho ne say wa ba Ghana fo di watam obe pa achew o pa achew wi na obe ka che say onsam fo na agota radio so e kan no e na ma anyum ne eko 101.1 that's Koka on TikTok. TikTok e Koka dia about your Instagram, Koka dia. Other social media apps, Koka dia. He should go and see how people are banging with the song, how people are reacting with the song, how people are jubilating with the song. Or no, the same conformity kuti pass all munties adunana. Asaba no person dey kansan. Ohenuwe. This is a strong warning I'm giving to him. Paluta nyeminia. Onyema busuani. But as far as I am concerned, some ye kumasi ni, no say kumasi ni, I will keep fighting for him. Na onya sabe nkwasi asem so ko tell radio so. Na onya asafufu bi anka, onya asem nuni bi. Na nyum makuma ani aseda hwan empe. Ekoye. Hwan so empe. Ekoye. Na ndisi for ko yusu ekoye mama. We die ekoye mama. Ekoye. Aga eja ne oba. We die koye mama. Obia to be. Now to radio sister ona wama anyum na eko. O ya hwan. Do you own the streaming platform? Do you own them? Now the catch say ona wama anyum na eko because what some now kan obia kan wasem obebo dum. Ntam si anyum ne bo. Because no no na ebe me abobonyu. No a. O na abebo obi abonu. Paluta ye anyum na eden go vote no. O na o hye nkofo say. Onya ni nsem. Onya ni nsem no di. Na we kura de ente ho so onim no sa babo nte be ka Paluta asem say ono na ye hwan a obeti de kumase for ebe ka che no. Mami Grace Fashion SM ka che o say o yo ba
but so siesie wo ye na wo siesie de eso e ne kɔ badwa bi ase anadwabo bi ase ana event bi ase na wafo hu a omo ebo abaso a aye watai na wo pam no ose fabra no pam ose ye kente se ye ntomo obepam no fefefe ama wo siesie no ana wo ho ofe na danso ama bibia aso tumi aye kama ni nua ma me yu enso eye building ode aweni egu ntareyem nti watai no kwa wapam no ba bi na nyema me grace kwa ba ma me yu ede ne ma begugu ama bibia aso aye kama bu o kwada tai na nyefe ba ma me yu e sha se de nyoma ne gugu mu ato za tai no abanyam na chese edmonyoma ba tai nim afenso so no oye bi eto bags ho ene ade bidi ne de ne nsa no bo ho pa enya asem ketwa oye fascinator so me pacho so person oye bibi ede tu so ana ho hye ne che na ye kama match wa ho fa e ma no de omu ne de meken obeye bi ama na woni je so wi opa obo number de go no from my grace no pamata ne ma na ma me use so emye bidi no on fa fascinator ne ka na bibia so entv enkos we se wa da tie bi Doctor da ne boache o say o ye be ma nyoma nkoyi e wo sebe o hemfie o entimi nyina so ye se be ma o ende sa de ne de ama o de fa the number ne friend o wa bibiduro krogin a o no de ne ye powder o de gunsom na no ma he o say ye friend no jibi na hade o de tobi na hade na o de gu ensom na no ma bo se be ma ne gisa ne na so ma o betimi awo so oba no enya aphrodisiac ba esiesie o sisi mo yi sebe amama ni ade gina fro bo sebe ma no etibi agina ho na abo adwuma ama bibia so aye ka banya no nko a na oye so wo yare wa hodo obi a edokro nipadi a frɛ no obeboa e ma no so ma humfie ohimfie ho enya obeboa sa akwa no so yidi gina fri ho ama wo nso opom di na etibi agya brane obi fayeko odem say we ba wonten no ene ma Ghana for nyina who how serious the matter was or the matter is because a lot of people saw say asset growing no me because from the beginning kojon cancer kotna social media di attempt near the young convozo we dey encheda nyehwe or sa ba wonten kra be kan after during the premiering I want to movie or release here a country called Ghana or various platforms also are all promoting movie or can I say crowd or the another movie because I say the journey of Africa and Bisa I say I know it features what Ankomah Ramsey Noah any Ghana your version of Ramsey Noah Majid Michel any Manvika yes on an American you see and now you say growing now on the same Ankomah for the World Cup as I say adena kwako pie court ade so wo court a won shedan entimi ni hu nkomo bebre so we all wait and see say boko be den ebeba because we den krana they still need each other there because they say Lilwin or your producer right or producing movies and they so there sika won nsem a otua kakese e de fanko for to produce quality movies and ye den ya obehia Ankomah okay you understand Ankomah so actress say onyai minim say bia obeba botia be kase wajai acting dia but she's still an actress I will be friend na obeye adwuma enti sa niam we nyina no den answer ade ba ko a ha adwene pare so be better ne show image because reputation with this so many years now building to be person did that back could be and some few hours and a few days be a tarnish image na ebe hajne okay the same thing and Shatawale VGMA or mo CEO edene court so be friend Teresa Ayoka dey as I take a day to the binswa we should also be mindful of the way we speak to people ayade here pa sebi usika you see the oko na menkase sa na besi court buane ese betua 5 million Ghana cedis it's a lot what should I do enye sika ketwa what you say paying out of your account no enye sika e da form abra unfanya project bi unfanya she you could because one was akoka nsem bi na sabi wanu akopa ha adwene timesre kojon kansalo we tole bi nso a onto ne boase won nsem bi ho ye nim se Ghana for penasem ewiase agina to
but say no it take you carry you away obe kan sem bia sebe be do ekire no na osika kakra na wo do sweat apego na ene wana asaya dey otugo na court sika so dey ayesa wuti jam na wo use sika gum e kwa ma e mabio ahye but what ya senti mesre ye nyina ye twen 31st nka we dey ka be ya achopa ene ye fa ahyefe mafidi so izo so ne ya asem Ankomah se fa de ntunya menim esre na dawo Oba fefe. Kofi na epa ache yo, kofi pani ye. Oh, miso. Makama ne capture se bua nkotodwe na yenhwe. Esro. Se mi bu nkotodwe studio kura na. Me ni se camera. Ene kofi na ekọ from no. Ampa cho se camera be capture me esre. Se ya ye, ha, wo hu se bu nkotodwe. Ti Ankomah we dey no the studios of Ash FM 101.1 e Kumasi e-zone so me power show wadaoma de kodwa ye obia no wadaoma fache no minim se kodwo baby e chichira aboa no ehwa na yesane no na eja no se yesi kodwo enko radio to na onka onpa cho on tese udi no on sound restore edini back minim se kodwo beye but we dey me fa konya so Ankomah fache kodwo wate na you asem ne free court na yenka no ofie na brebre ma about after all said ensa bunkumi ejare nifa na nifa so ejare bunkumi need kojo cancel away kojo cancel away needs you timisro yen settle peace way na bibia anya kama we ni asem wa pesa me kana me se Ankomah FM 101. Okay, Kofi. Why there? We can why nyina wase ho ntino I think say ye de besi opo obi a oye ye hu MC a obe feel we de be yo pa ya ba cho number na da so se man se boy apese dima me ame ba no Kofi free the cultural MC father friend obedi we ye anima ye MC papa na no ate ni mama mre ni mama ne wo de offer na obehu sa asema make ye no kre na oba be damase wo ne di nkoma bibia be kama mo esu wa yi ase mo akọ aba mo so anema nyina no o ni team wo ha mo hwe sa de mane na to their friend ebe yi nko ade a obehia no aye totoe de nyina mama bibia so atimi akoso no say wa Yaksin Herbal Center ene de no ne na so ye na egu na so ye nya asem keto say malaria TB chu pa ade a Yaksin mixture na abanu wo de okọ bia ton do bia so pe Yaksin mixture ene onu ma achakura 2 days na malaria mo ni nya fu ni pedem na afei ahode aba ma bibia so atumi akoso the amount say malaria TB nko a sebe man momensis problem ni ade nyina no mepacho ni nyina no Yaksin mixture be treat nyina ma bibia so atumi akoso ama woni je yo pe ene koko edidi nipa bebre mu ebi wo nipa de nani ebi kura no asebe wu se o tinka kwa na o mo kwankwa o maso kwani ade nyina no koko se unimu ameka chewo ne eno nti na Yaksin Koka capsules abade ama o de no bi na he ade ubo se koko di nyina ba bi wo bia no ebe firi ho ama woni je ayo pe mema no so natural capsules number eno ye Yaksin natural capsules cho onunum bia ebe ba be ma ye netima gya brand obebo adwuma ama oyire okwantuma so no ama omupiafo ama bibia so ye kama fa number ne frɛ se bibi kire wa adwuna ne mpanifo ni di nkomo ba wo pe bi ato a ba bia Herbal shops ni na wo kwa obenya bi ato